Good day, ladies and gentlemen. Welcome to Code Switching 2020, where we teach indigenous languages. Today we continue with our speedy lessons, looking at lesson 15, Dihla tša ngwaga, seasons of the year. By the end of this lesson, learners should be able to name the 4 seasons in Sepedi, describe the weather in each season, talk about activities associated with each season. Seasons of the year. Dihla tša ngwaga. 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 Summer. Selemo. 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 Winter. Marega. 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 Autumn. Lehlabula. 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 Spring. Sirutwani. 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 To be hot. Gofisha. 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 To be cold. Gotonya. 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 Rain. Pula. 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 Flowers. Machuva. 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 Leaves. Matlakala. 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 5 sentences. Summer is very hot. Selemo si fisha kudu. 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 Winter is very cold. Marega atonya kudu. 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 In spring, flowers bloom. Ka sirutwane, majoba athunya. Ka sirutwane, majoba athunya. Ka sirutwane, majoba athunya. Ka sirutwane, majoba athunya. In autumn, leaves fall. Ka lehlabula, matlakala awa. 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 People wear warm clothes in winter. Batho ba apara diaparo tša go ruthela marega. Batho ba apara diaparo tša go ruthela marega. Batho ba apara diaparo tša
go ruthela marega. Batho ba apara diaparo tša go ruthela marega. Batho ba apara diaparo tša go ruthela marega. Grammar focus. Using ka to talk about seasons. Use ka to say during or in a season. Example. Ka selemo re kwa go fiša. In summer we feel hot. Ka selemo re kwa go fiša. Ka marega re kwa go tonya. In winter we feel cold. Ka marega re kwa go tonya. Ka seruthwane pula e na gantši. In spring it often rains. Ka seruthwane pula e na gantši. Conversation practice. Person A. Ke sehla sefe sa ngwaga seo o se ratago? Which season of the year do you like? Ke sehla sefe sa ngwaga seo o se ratago? Person B. Ke rata selemo ka gobane ke rata borutho. I like summer because I like warm weather. Ke rata selemo ka gobane ke rata borutho. Person A. Nna ke rata marega ka gobane ke apara dijase. I like winter because I wear jackets. Nna ke rata marega ka gobane ke apara dijase. Did you know in South Africa is in the southern hemisphere, which means the seasons are the opposite of those in many countries in Europe and North America. For example, when it is summer in South Africa, it is winter in many northern countries. Learner activity. Answer these questions in Sepedi. Write your answer in the comment section. Ke sehla sefe sa ngwaga seo o se ratago? Ke sehla sefe sa ngwaga seo o se ratago? Number 2. Ka sehla seo boemo bja lerata di bo bjang? Ka sehla seo boemo bja lerata di bo bjang? Number 3. O rata go dira eng ka sehla seo? O rata go dira eng ka sehla seo? Please write your answer in the comment section. Pronunciation practice. Repeat these words aloud. I'll repeat them twice. Selemo, selemo. Marega, marega. Seruthwane, seruthwane. Lehlabula, lehlabula. Machuba, machuba. Matlakala, matlakala. Pula, pula. Go fiša, go fiša. Go tonya, go tonya. Word of the day. Tikologo, tikologo. Tikologo, tikologo, which means environment. Example. Re swanetše go hlokomela tikologo ya rena. We should take care of our environment. Re swanetše go hlokomela tikologo ya rena. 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 Thank you for watching.
For more videos, please go to Code Switching 2020. Thank you.